So lwong an ni Honourable Dokto Bad News aka The Bad News an ri jii madit rasta man abado an ri dano madit man lawor dong lok ma an abino aloko ma abino awaco i lok kom boss megi luminge mukene gubino kany ni aa Dokto Bad News survivors dong oilo cinge i kom boss megi aa dok inge ni in itye i kin jo ma in iwaco ni an atye ka lworo boss meg twon dani ngwec cite ma tek rasta man itwon laming pul Nongo komi mito ayuba in itwon laming pul twon twon dani in icito ka waco icito ka boko nyinga ni ee survive Dokto Bad News onongo lworo i kom Bosmic an anongo lworo i kom Bosmic wun lupiya aye wutye ka piyo an i kom Bosmic aye Bosmic romo an Bad News kong in ingeyo an maber adada Rastaman in ingeyo an maber gin muweko an lawor akati awaco i social media ni Boss mego tim an alwongo ni omera pien mine an alwongo ni antina atur ma eno ma boss meg lwongo ni ankole alwongo ni omera ento dong nongo an aloko lok marac onyo lok eni dok tye lok mo ma nongo nyuto gorona nyo nyuto ni an dong ailo cinga i kom boss meg so wun ka pe wungeyo gamo lok-ki wutwono angeyo ni gin ma wun wumito en aye ni amedde ki lweny i kom boss meg Gin ma wun wumito aye eno, wun wumito ni amedde mere ki yeto Bosmik mere ka meno, ka ma myero ni an apwony an abipwonyo. Pe ni tyen lokke ka awaco ni Bosmik tye omera pien mine dong an alwongo ni antina, pe ni tyen lokke an dong gengo an lweny i kom Bosmik. An pe alworo ngat mo keken rasta, an alworo Rwot Lacwec keken, alworo Lubanga keken rasta man. In pe ingeyo an bad news. Ka ineno ni lok ma lawor abino aloko-ni, aloko ni pien an atye ka lworo Bosmik nyo awobe pa Bosmik moni ma ni Bosmik tye ka setting me yenyo ka ma an atye iye-ni, onongo an pe abino akwayo kica ni Bosmik tima kica kana kama. Ineno an akwayo kica mere tye ka bango lok, tye ka ngamo ngwinyi kenyu ni an atye ka lworo Bosmik. An atye ka lworo Bosmik, in itwon laming abiyeto twon dani, medde dong ka itek bin i social media abiyeto twon dani, in pe ingeyo leba, an leba rac rasta, leba rac dogo, rasta, abada. Abada arac. So lok ma an awo abino aloko pe ni tyen lokke ni an agoro. An kany an atele ki otim bosmic atele marac adada in pe ingeyo level aye awobe eno ni bene awobe ma gipwora ni an atye ka lworo awobe eno ni awobe gitye ka yenyo ka ma an atye iye labisa gi eno ni bene jo ma gitwero yenyo an jo ma gitwero doro jo ma gitwero ngiyo ka ma an atye iye wun wubango lok wutim an pe amito ni alweny ki Bosmic ka wun wumito ni an alweny dong ki Bosmic ci wuwek an akemme ki Bosmic atir atir ento Bosmic an alwongo ni omera ineno we so pi gengo me pwony mere moni ma an atye ka pwonyone i kome lok mogo ma en nongo loko atata kono ngagi ni pe gengo an lokone in dong laming an alworo nga mo mingi ni an alworo nga mo ja rasta Ka ibino mere ki mingi ni an pe an laming lawoti, ka itye ka piyo an i kom Bosmik bene ci iwaco, an Bosmik an ka aneni nongo an atye ka lworo Bosmik nongo an abikwayo kica, man bene pe abakwayo kica ento awaco ni otim pa maa in omera, mamani an alwongo ni antina, ka man ka man watim ka man ka man walweny ka man ka man, wan gece yet me yet omyero obed ka man ka man ka man, ka ma mitte ni kiyet omyero obed ka man ka man, ento pe ni tyen lokke ni Pe ni tyen lokke ni an atye ka kwayo kica bot Bosmic, gwok wiwu matek. An pe alworo ngat keken rasta, an atye jii madit. Honourable Dokto Bad News, an ajii madit. Dok ka wumito winyo leba ci wuroka. An pe ailo cinga bene pe akwayo kica bot laming mo, in itwon laming. An alworo ngat mo ja, bene pe atye lworo Bosmic. Lwong an ni Honourable Dokto Bad News aka The Bad News. Pien dano tamo ni lok ma lawor abino aloko-ni, tye alokke ni an alworo Bosmic nyo alworo jo mukene. Twon laming.